Ifala hili KTV timabwelesa mapulogalamu osiyana-siyana pano pa channel chatu pano. Chomwe tingakupempheni tapanga ne like, share, komanso subscribe alendo nonse. Kodi pamene tathana ndi usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera, kodi muzakumbukira motani? Nanga usogoleri wawo mauva kuwawa kapena kukoma motani? Akale mbanja bazikala ogonja banja limalimba ichifukwa chake kunabwela zisango anthu asiyanise ngati zikuvuta ndikusila ena kuti apitilize mufumu wanu taona zambiri anthu kuti achiteze mulamulilo wanu taphunzira kupana wana muyende bwino musatika kamile amalawi tinatopa tinachenjela ulilongwe anachenjela bulantaya akukukanani palombe anachenjela bakakumonkibe akukukanani mangochi balaka anachenjela kuzomba kwa mayaka akukukanani salima machinga anachenjela chitipa tusanje akukukanani bambo Mungu yamba indi nkono Mungu tipesela makolo Nifundo zano zopanda sokolo Pano munguti tizibelekana Muzitipasa ndalama Fundo zano tazikana Mufuna tika kwele muchikangawa Tinakupasani mwayiwo kwanila Munataya chipanganwa galantia Zomwe munalonjeza simunachite Ntawi yanu yataba simupakile Pano wa Malawi wonse anachenjela sakufuna za chibwana akukukanani palombe anachenjela bakakumonkibe akukukanani mangochi balaka anachenjela kuzomba kwa mayaka akukukanani salima machinga anachenjela chitipa tusanje akukukanani anachenjela bulantaya akukukanani palombe anachenjela bakakumonkibe akukukanani mangochi balaka anachenjela kuzomba kwa mayaka akukukanani salima machinga anachenjela chitipa tusanje akukukanani anachenjela akukukanani anachenjela akukukanani mangochi balaka anachenjela kuzomba kwa mayaka akukukanani salima machinga anachenjela chitipa tusanje akukukanani. Kunena chilukamo usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera amalawi ochuluka azunzika ndipo sakulifunanso boma la Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera itachitidwa nkhanza zosiyana-siyana ndipo amene akuyamikira boma limeneli matewera okha amadya.